Wanasifiwe. Tugiye rero guha abashitsi izindi ndirimbo. Bano bari bavuze ati turaririmba ruko abandi bashitse. N'umugisha kabisa. Murasa neza, muraberewe. Reka rero baze tubaha indirimbo ubu nyine tube tubahaye zine. Karibu anarume kabisa. Indirimbo zine hanyuma ibindi turabimenya nyuma. Turagushima Mwami Imana yacu. Dutuze abaririmbyi batuze n'abakristo dutuze, bari kuganira babireke. Tuzamuye icubahiro cyawe Mana muri aya masaha ya saa 9. Uri Imana nyiribihe. Turagushima ko duhagaze hano uyu munsi. Tugukomeye amashyi ko duhagaze hano uyu munsi. Tukuvugirije impundu Mana ko duhagaze hano uyu munsi. Tukuzamuriye amaboko yacu Mana. Icubahiro ni cyawe. Haleluya. Mu iteraniro ry'abera. Uyu munsi wari uzi ko tuzaba turi hano. Dina sola vari della sala. Zemera ridisi. Uyu munsi kugeza ku cyumweru hari icyo ugiye gukora ubuzima bwacu mu izina rya Yesu. Haleluya! Iyi minsi 3 tuzakubone. Bwira mugenzi wawe ngo muri iyi minsi 3 tuzabona Imana, nawe uzabona Imana. Ubuzima bwawe buzahinduke. Amen. Amen. Umeze neza? Cyane. Namwe mwari mwadukumbuye? Cyane. Natwe ubwacu twikumbuye. Muse ndabona bene. Muze muririmbe punda ari he? Kuba turi hano iki giterane gifite imbaraga. Impamvu gifite imbaraga ni ibi bihe twaciyeho. Mwikomera amasha bateguye kino giterane. Haleluya. Haleluya. Turabanezerewe cyane kubabona kandi tuzi ko muri iyi minsi 3 tuzamarana ahangaha. Hari icyo Imana ishaka kukugezaho, hari n'icyo natwe tuzigira aha. Bwana asifiwe. Amen.
Hallelujah. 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 Imana yacu ni yayindi ntabwo igihinduka kandi ntigitererana abamwisu.
Hallelujah. bariza mugenzi wawe ngo ahimbazwe cyangwa bireke. Listen, tumusimbukire cyangwa tumureke. Mira mugenzi wawe uri kureba iki? Urareba iki? Ufite imbaraga. Hallelujah. Hallelujah. Bwoko bw'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Torero ry'Imana. Hallelujah. Torero ry'Imana. Hallelujah. Salama. Kwa Yesu. Nimeona kimbilio.
bongera amashi barakoze cyane barakoze kabisa. Bwana asifiwe.